toteti baiske ba mu muromino baine tobore mo yanke Gusii maete bano ndio musubati yetu borimo aigo nkioroje gente ke kurwari paka moinari borimo maete ntata ko boni bonsi njitimbu ati bana ngobekera borimo otete koni wensi ngio koni lyo borimo wensi tika ko borimo swali enki ngona lyo borimo ngese ai karanta ire ngawo isene wega bocheta nyaro monto to 180 teko abo 180 borimo bonsi paka aria tika ko ndio omogori obwango ya mete nande tikangote yugo kyo chi process inchiro ekero koni oborimo bakwende county aria selans obokorere research ero kanena ki oborimo bwege emboro yani karatiga ngo oborimo bweso koro oborimo butwarigereire gankira nde search kitoko gikokoro oborimo burago tuboro cyo oborimo research ne rie koro kina ki oborimo bumboro igombo iyo toro chimboro nyuma tutarenda research no what title did transfer abu kwanza title did nero wono yaga kingota maiti ngoborimo bono bwana ngota maiti igobole no bwago ori nekene sa wono tikangote tiankwe e procedure okongeta itodidi yao ngenda selands mbokole research noche yakishina ki omugoli oyigo gochukoro bole mobo aine kuno bole mobe ekene mboro aisa ne kuno ekene bole mobo mboro tali obokora ayibo tikako monto moriri bono bole mongese nayo komatenga mboro igaye toro cyo bole mboro igono roche ninje ndo moriri nande ngokore sande ngete siasa ente bindigeli monto wose tokole iga onye tayara ente bindingwana na mariko na bakorigira bantu no chiritkeli nkwenda rands okwenda naye oyimukete itodidi yao ne kebande twendororo tobokole research wakikisha na ki ekento ngote binekende squeeze onete yo kora bole moiketu na chomote byo bole mobo kaiga ngachibese anto squeeze baba bakora baka hakikisha na ki bole mobo mboro bona ndigeli umuntu oreredi kwata chibesa njane tinda tikwaka nusu ndato muntu konga chibesa limo ningora chipikipiki gaki chindageli chipikipiki otete kwanza biashara bya chipikipiki ngeze gaki ne chipikipiki ngobeka para no isato iga chindageli tokonyore changa koro ni mpaka inji mpaka mabo chipikipiki ni tingo kobeke manager abu abu kwa kwanire point abono tiga enteme ndigi omugori chibesa ile ngoro choboise no bya aire ngawata gete nga ne miasta iga miasta koruro kali mpaka mata iga miasta ubole moyabwa kinire ligo squeeze ya ukionda abwaro te etoranga inane ekene kenya sai abwaro etoranga inane igo ire ngabe yebe kibwa ndare pi chiribu 260 kiungo ndiara abuna ande tokota makoliki chita ikuni chirichie tamu njaya onye bole mumbuko ka 400 eri ya gaki 400 tiganche ingende nkore gasiane ndigi abagori moche mo ntenga mbe na barabu toche tuiwanamu omai to bole mobo wakikisha na ki chibese chiroro nichi to twara bo omai to bole mobo no bwesokoro bwarenge sokora gatwatira bamura barenga babere mumuro mintaga kwa toro chirende ando mai ta byarete bisagana byoka wone bisagana ngibiko takororo bole mo na njoro chiti ndanyuma bono bole mo mbiyamboni ngore chipikipiki ni nkonya abana aba igo bono totebe toteti baiske ba mu muromino baine tobore mo yanke Gusii maete bano ndio musubati yetu bole mo onge watero musubati bole mo ya okay ayubu ngisengo bwata gaki ngo bwaro maete ke Gusii na ko bwatira bono badira abana baiseke batagere banyuomu baende batirwo bole mo ase bakonyuomu ekenege ntokia nantigere paka kionsi paka moino paka kwa murominto moine benege ntonkoni kionsi igo nae bono obwate birangere bya aibwe kokoni ndita yomete keza ninje ngwa mwata tanje ngugamba utatenga mberu na ebisagane biri ya wayubu tonge akongira bwana ndigeri umuntu bwango yiga ange chibesa na nayo gocha kongira baketa ono busongo inje ngocha ko tokore chipikipiki chibesa chiri chinde chikutigara nchenkore campaign ndate ko boli bwa MCA mete nande karo na ligiri umuntu koro bole mobo mete ngisanko ngore kende mbukese mete bere ngo gwaka kiro ibere kendo na karo nego sali nome obono bole batata kitokoni tali TV obono bole mo nako gechi kai chiri bubere tata gaki ibere obole mo wensi ani ndigi umuntu koru 260 arafonge chiri buibere aire ngo wataide
Abu umete to kwenda ni commission. Lakini ingi wa. Abu to teba. Onye nemi ngorusie pound yani. Urusie pound kwani ngwatira narenge tata gagitika kompima. Tikagompima. Okiondo neli umete. Yani koriyo monto igotaka we guchi 20 chingima. Yanda bano muri gya bweka. Ke abantu nabango nyara muri gya bweka. Yanda gukwana we pound tata. Yanda umurigi. Yana ngokorera yo monto ngesa. Yanda umurigi. Tikatata gaki tukwana maite ningo sigete gaki ni maite bintu byao mbwango biko barande mishua. Eshua beti njengesa no. Ngisa gaki rende ngaini yarende tikagonchencha ligaki. Ano mwana onka. Twebisa mu chiesa imonda mumete. Nabango komenta kiro naye kiri sana. Aikomi mbe. Omete inche nkuoncho kanana. No metra una nkuoncho kanana eta unigali. Ekiaga ayo ikaransite inche nkuoncho kanana paka monyore. Ngwanda no bato muntu bona naende ngoli gyochi. Bona no muntu mo ko chikoliki. Nkesa mbako ora aliyo iga na ura nyora abwate emi oiga abwate 150 ogokombe oli obwate okurwiche igoro. Ndoko bantu igwana. Nento muntu tugambe ligoli bu yaru chibesa chingi yanje nabango kwa. Nabango komenta. Sawa. Tikai ngende. Lakini gente kitote bionde pi. Maito mutureti uri muchinga sana. Na kubwata. Aenda iwe biashara ngango karadori biashara naende bintu bitusambe ya naende twagosa niro maite. Sawa. Gente kani ga tukole iga to kuchibesa. Twende basongo tuichi piki mangana yo herea. Sawa. Ningo sigete. Tikai nteme. Tikanko eli chibu mambiende. Lichibu naende kuchikonda tra usono muntu tata. Omuntu yinge sabano muntu ito chane. Tikana ko kolenda mangana machiba ime. Sawa. Lakini koraiga. Omaite ngenjongo sigete. No chibu jina ngo katenga ibere. Nabango komenda pia Abono ngo gambole bono. Oroche kurwari, guri mu bosi tata kakit muinari.